árboles creció ahí. They will petrify standing up. Y estos árboles se van a petrificar estando erguidos. It does not take long for things to petrify. No tarda mucho para que las cosas se petrifiquen. Here's a piece of petrified firewood. Aquí hay un pedazo de madera, de leña petrificada. Here's a petrified dog stuck in a tree. Aquí hay un perro petrificado dentro de un árbol. The tree was still alive when they cut it down. El árbol todavía estaba vivo cuando lo cortaron. The dog had chased an animal up into the tree and got stuck. Pero el perro había seguido un animal adentro del árbol y se trabó. Here's a petrified cowboy boot with the cowboy's legs still in it. Aquí hay una bota de un vaquero con el hueso del vaquero todavía en la bota, petrificado. Here's a petrified fish giving birth. Aquí hay un pez petrificando, dando a luz. It does not take millions of years to give birth. No tarda millones de años para dar a luz. Here's a petrified hat. Aquí hay un sombrero petrificado. A petrified pickle found in a jar. Un picle petrificado. I have it in my museum. Y lo tengo en mi museo. The lid to the jar rusted off, La tapa del jarro ya se oxidó. and the pickle turned to stone. Y el picle se convirtió en piedra. The man who found it said, "Would you like this for your museum?" El hombre que lo encontró me dijo, ¿le gustaría eso para su museo? I said, "Of course. Everybody wants a petrified pickle." Claro, todo el mundo dice, yo quiero un pepinillo petrificado. Here's a petrified sack of flour. Aquí hay un saco de harina petrificado también. Here's a petrified toadstool. Aquí hay un mushroom. hongo petrificado. Here are petrified acorns from an oak tree. Aquí hay nueces de un árbol petrificado también. They petrified in 1 year. Se petrificaron en un año. So when they tell you the layers are different ages, that is a lie. Entonces, cuando dicen que las diferentes capas son de diferentes edades, simplemente es una mentira. This geologic column does not exist any place in the earth. Esta columna geológica no existe en ninguna parte del mundo. But when they started teaching this in 1830, Pero cuando comenzaron a enseñar esto en 1830, many people began to believe it. muchas personas empezaron a creerlo. And it made them lose their faith in the Bible. E hizo que perdieran su fe en la Biblia. That is what happened to Charles Darwin. Eso es exactamente lo que pasó con Charles Darwin. He graduated from Bible college to be a preacher. Él se graduó de la universidad bíblica o de una universidad bíblica para ser un pastor. He was going to sail around the world for 5 years and collect bugs. Y él iba a navegar alrededor del mundo para coleccionar barcos. As he sailed around the world, he brought books with him. Mientras él navegaba alrededor del mundo, coleccionaba y traía consigo libros. One of the books that he brought was his Bible. Uno de los libros que trajo era su Biblia. He also brought the brand new book, Principles of Geology. Y también trajo el libro nuevo, Principios de la Geología. That is the book that changed his life forever. Y ese fue el libro que cambió su vida para siempre. He later said, "Disbelief crept over me slowly. I felt no distress." Y él dijo después, falta de creencia o incertidumbre entró en mí muy lentamente. He lost his faith in the Bible. Él perdió su fe en la Biblia. When he came to these islands right here, Cuando él llegó aquí a estas islas, he noticed there were 14 different varieties of birds. él se fijó que habían 14 diferentes géneros o diferentes tipos de pájaros. They were all the same species. They were a finch. Estos pájaros eran pinzones todos de la misma especie, But they were different varieties of the species. pero eran diferentes variedades de esta especie. He studied the birds carefully Y él los estudió cuidadosamente and said, "I think they have a common ancestor." y dijo, yo creo que tienen un ancestro común. I agree. Yo estoy de acuerdo. It was a bird. Era un pájaro. Many studies have been done on these finches. Muchos estudios han sido hechos en cuanto a estos finches o pinzones. They find during dry years, the beaks are a little bit thicker. Y encuentran que durante los años secos, los picos son un poco más gruesos. And during wet years, the beaks are a little bit thinner. Y durante años con bastante humedad o agua, los picos son más delgados. I agree. All the birds had a common ancestor. Y yo estoy de acuerdo, todos los pájaros tuvieron un ancestro común. And it was a bird. Era un pájaro. Then Charles Darwin said, "Maybe this proves birds are related to bananas."
Y después Charles Darwin dijo, esto prueba que los pájaros están relacionados con el banano. They said, oh, he never said that. Y dice, no, él nunca dijo eso. Yes, he did. Sí, lo dijo. In his book on page 170, En su libro, en la página 170, he said, it's a truly wonderful fact that all animals and all plants throughout all time and space should be related to each other. él dijo, es realmente maravilloso, o es realmente un hecho maravilloso que todos los animales y las plantas a través del tiempo y el espacio son relacionados uno entre otro. Isn't he saying the birds and bananas are related? ¿No está diciendo que los pájaros y los bananos están relacionados? He sure is. Claro que sí. Charles observed what we call microevolution, Lo que Charles observó fue lo que llamamos microevolución, which tells us dogs produce a variety of dogs. que nos dice que los perros producen variedades de perros. There is no question this happens. Y no hay ninguna duda, esto ocurre. The question is, does it go any farther than that? La pregunta es, ¿va más allá de esto? You may get a big dog or a little dog, Tal vez puede tener un perro grande o un perro pequeño, but it will be a dog. pero siempre será perro. Probably the dog, the wolf, and the coyote had a common ancestor. Probablemente el perro, el lobo y el coyote tenían un ancestro común, But anyone knows they are the same kind of animal. pero todos saben que es el mismo tipo de animal. I will show you. Y les voy a mostrar. Is anyone in here 9 years old? Alguien aquí tiene 9 años. Okay, I want you to take a test. A ver, yo quiero que tomes un examen. Here we have a dog, a wolf, a coyote, and a banana. Aquí tenemos un perro, un lobo, un coyote y un banano. Which one is different? ¿Cuál de estos es diferente? Banana, very good. Let's give him a hand. That's good. The Bible says they will bring forth after their kind. La Biblia dice, y árbol que da fruto según su género. That is all we ever see. Eso es todo lo que vemos. They always produce the same kind of animal. Siempre producen el mismo género o tipo de animal. The word evolution has 6 different meanings. Ahora, la palabra evolución tiene 6 diferentes significados. First is cosmic evolution, the Big Bang. El primero es evolución cósmico, que es la gran explosión. We talked about that on video cassette number 1. Y hablamos de eso en el videocassette número 1. There is no proof of the Big Bang. No hay ninguna prueba de la gran explosión. Then we would have chemical evolution. Después tenemos evolución química, That is to tell us all of the elements evolved from hydrogen. que nos dice que todos los elementos evolucionaron del hidrógeno There is no evidence for that at all. y no hay ninguna evidencia para eso. Third, we have stellar or stars evolving. En tercer lugar, tenemos evolución estelar y planetario. We never see stars form. Nunca vemos que se forme una estrella. We only see stars blow up. Solo vemos estrellas explotar o estallar. But there are enough stars in the sky for everyone on Earth to own 11 trillion of them to yourself. Pero en el universo hay suficientes estrellas para que cada persona pudiera tener 11 trillones. Then we have organic evolution, Ahora tenemos evolución orgánica, where life starts from non-living material. que dice que la vida comienza de materia inorgánica. There is no evidence for this. There is no evidence for this. Que dice, y también no hay evidencia alguna sobre esto. Then would be macroevolution. Después está la macroevolución, That tells us all animals came from a common ancestor. que nos dice que todos los animales provinieron de un ancestro común. There is no evidence for that either. Y tampoco hay evidencia para esto. And lastly, microevolution. Y por último, microevolución. That tells us animals produce a variety of kinds. ¿Qué dice? I'm sorry, this tells us animals can produce a variety within the same kind. Que esto dice que pueden haber variaciones de animales dentro del mismo género o especie. Number 6 is true. Número 6, sí, es verdad. The first 5 are religious. Los primeros 5 son religiosos. You have to believe that they happen. Uno tiene que creer que esto ocurrió. The textbooks are always changing the meaning of the word. Los libros de texto siempre están cambiando el significado de esa palabra. They say evolution is change over time. Ellos dicen evolución ha cambiado a través del tiempo. That is not really what they mean. Y eso no es realmente lo que quieren decir. This one says, in other words, living things have changed over time. Este aquí dice las cosas vivientes han cambiado a través del tiempo. They want to start with living things. What happened to the first 4 stages?
Si quieren empezar con cosas vivientes, ¿qué pasó con las primeras 4 etapas? They want to skip these 4? ¿Se quieren saltar estos 4? Of course they do, because there's no science for them. Claro que se lo quieren saltar, porque no hay ciencia para esto. Then they say evolution is a change in species over time. Después quieren decir que la evolución es un cambio de especie a través del tiempo. That is a lie. That is not really what they mean by evolution. Y eso también es una mentira. No es lo que quieren decir por la palabra evolución. They want you to believe all 6 parts. Ellos quieren que tú creas todas las 6 partes. Variations certainly happen, Las variaciones en realidad sí ocurren, but they have limits. pero tienen límites. Farmers have been trying to get bigger pigs for a long time. Los granjeros han estado tratando de conseguir cerdos más grandes por mucho tiempo, But they will never get a pig as big as Texas. pero nunca van a lograr un cerdo el tamaño de Texas. There is a limit. Hay un límite. Roaches become resistant to pesticides. Las cucarachas se tornan resistentes a los pesticidas, They will never become resistant to a sledgehammer. pero nunca se van a tornar resistentes a un mazo o un martillo. They always produce the same kind of plant or animal. Ellos siempre producen el mismo tipo o el mismo género de animal o planta. The information for the variety was already in the genetic code. La información para la variedad ya estaba en el código genético No new information is added. y ninguna información nueva es agregada. The new variety is always more limited than before. La nueva variedad siempre es más limitada que antes. Someone spent years crossbreeding dogs to develop the Chihuahua. Alguien pasó muchos años cruzando diferentes perros para llegar a tener el Chihuahua. All of that time and money to make a dog that is useless. Todo ese tiempo y dinero gastado para crear un perro que no sirve para nada. How long would the Chihuahuas last in the real world? ¿Cuánto tiempo duraría una Chihuahua en el mundo real? He would run up to the wolf and go, yep, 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 yep. Correría al lobo y diría, yap, yap, yap. It would be over in a few seconds. Y todo acabaría en pocos segundos. Genetic information is lost, not added. La información genética se pierde, no se agrega. Real evolution would mean increasing genetic complexity. Evolución o verdadera evolución requeriría que se agregara complejidad genética. I grew up in Illinois, corn country. Yo crecí en Illinois, tierra del maíz. There are so many varieties of corn, they put numbers on them. Y hay tantas variedades del maíz que hasta le ponen números, But they're always corn. pero siempre siguen siendo maíz. You will never get a hamster or a tomato or a whale to grow on your corn stalk. Nunca se puede conseguir un hámster o una ballena del maíz. There are a variety of dogs in the world. Es cierto que hay muchas variedades de perros en el mundo They probably had a common ancestor. y probablemente tenían un ancestro común. It was a dog. Era un perro. This article says Este artículo dice 95% of current dogs came from just 3 original females. que 95% de los perros que tenemos hoy vienen de solamente o provienen de solamente 3 perras o perras. They're getting close to the truth on this one. Aquí sí se están acercando a la verdad. This Irish textbook calls it divergent evolution. Este libro escocés dice que eso es evolución divergente. Oh, don't call it a fancy name. It's still a dog. No le ponga un nombre